Puthot jasemet labangso chetai along kevangthu alamthe ke lapenlo je, Longsing Bey pu. Alangli sitame inut alunsepo lo. Lasi halabangso alunsepo aphan alamthe si pini abangke chethan dampo. Lasi non neli vanglo. Si kardom kehai. Kardom. Jasemet nangliphan karjuji alamthe ke lapenlo je Longsing Bey pu. Alangli sitame inut alunsepo lo. Si alangli sitame lun tomo pu tame alangli tame ningje-olo lapen than-olo. Alangliphan nangli ahin pen, lun pen tame, ba lam pen tame, ba tomo pen tame, alangliphan sitame nangli pine eson bak kepajirmi dam tha pusi nangphan ta chiningrilo lapen pajirmi dam thek ma. Nangli than-ik tha, lun pen tame, tomo pen tame, ajat pen tame, alangliphan tame ba kechoro ipon lima, ba ajat tame nangli ninghang aling nangli. To, nangli nangtoi dam det apot. Longsing Bey lake alangli nephu tahai po. Alangsi ajat ta pen le irdam ta neli phuji. Lun tomo kadokave anta alang alongsi kedo. Ilitum ke alangli alongsi pu kacharlidun chot ahisap. Arta ta alanglisi nangke-ong. Kaporhi ta alangli kedokok, ne ason ke porhi ta ave. Lapen maithai along ta alangli kecheklangver. La kadokave ase ta alangli kejumesen. La apot alangphan kasorsarji puke, ahin pen ke munset ta ave. Neli lam pen abangke asap ko. Ala, alang ko pini ne longmai pini long kaningjeje abang. Asap ko ase abang hedi. Prapchet amat. Neli inut kamatha kanglen abang he. Arjudun thekthe. Arjudun along pa arjudun thektherem tiktik la-an vetlo. Si ako. Lun pen ta pu ha. Lun pen. Ka mo alang kethek lok te. Usut ta, pu chingnek ra jibu. Jat seta he. Thi, thi, thi ko. To, to. Si aruding Longsing pu lunse. Ai ding Longsing pu lunse, nangju kasengri ta he, nangju kethan an ta he, nang lunse kelunse paipe. Ai nangsi solang e, karju seng ingsam e, nangsi kemai no ben ase. Ta aruding e pu lunse, nangju alotun lun me, nangju porom pothe. Karjun eseng ve ingsam e ta nangse kese rong ong nangse. Mane, ase, thap te rong chat ko. La le ya. Ke alang pen kachetongji aphan neli ta ning hang o. Sita neli abang ke bongtok ko chongho ma he. Nahok ta ledundedetlo. Alang pen kachetongdunji aphan anta chetongdun thekthedetlo ingsa. Apotsi chetong longlelo bon alang pen ekai lo. Alangphan chingtungpiklo, char-ikpiklo ne. Sita alang pen mane chetong prong. Lamdun ke chethanji aphan nangli ning hangpik, yal bo. Mane neke kethanji kali, karjudunji pu he. Kali karjudunji sita. Sita he, chetongji aphan ingtungpiklo sita. Mekso kethek e. Kengjak lele de. He. Abang along phun along thek along en mati ko. Jo, la ta lunse lo. Aju tha pu he. Karju ning kangsam jong he jong he. Ke me kethek lok le he. Thek lok le. Kengjak lele de ajoine pu alang pen chetong longle de le. La la. Si. Bang kedo ke nilim, nangli kedo ke nihang. Lapu nilim jo. Nihang. Lapu jap anak lo, nilim nihang puta chechar de, nilim nihang kalidet-lo. Kalidet. Si arulun se ne hanjang pothare nanglun sepo adung me. Si nangloji pu ne ta non pu nanglo thekthe. Ne vohan nangchetongji pu ne ta nangchetong thekthe. Tong thekthedetlo ko. La. Neli dun thekthedetlo ke jo. Neli thekthedetlo. Lasi ning aklong pen alam hedi. Ahoklo. Khei, khei. Karbi akhei. Langdam-etlo. Alangli aning bang hedi. Klardak. Bang aphan kethanji kedip kesot ave. Alangli thekjonglo, thekthejonglo, kethek an ke rat aphan kepiji alangli akemang do. Lapusi alangphan ning aklong pen choro, lapen alangphan thangta khinde mo ave neli ahin pen bang ke asap avelo. Hala, lam kaningje ahut bang hedi. Paserong chet. Serong chet amat neli ke kamatha kanglen pen mati di. Amat dhurin tong the da titi. La-an chotlo. Lasi la alangli pethanbomlo nang, pemumbomlo nang. Ilitum osomar atum alang along pen, alang ke isi master atum ason hak. A master lo. La kachinine lang an atum ke a student lo pule chemathadunlo nang. Lapen jasemet non neli alangphan choningri thulo. Mo labangso netum achatai nangtheklok pusita. Pilema ning ta oiri, neke nangphan ke ning nangchethe peme ajoine si lapuson alam, lapuson achatai along kevanglo. Ta nangphan nangchetongji aphan a-ipiklo phu. Seta nangchetong longlelo bon. Neke nahok ta nanglidun thekthedetlo jo. Seta nangsi jumesen, lapen nangkethek ta thekser. Nangphan arnam si, labangso abol ke nangkepilo pusi neke mathalo. Lapusi pini la-an le, chethan chotlo na. Lasi la kelang arat atum, khei ardi lo lake. Khei ardi kepiji aphan nanglitum, like, comment, subscribe ta, subscribe tha, subscribe kelang atum anta, lake longri, itum khei niti nijom aphan ardi kepiji aphan si neli ta kemanglo. Lasi pini alam abang ke neli lasi ingtonkoklo, mo apor kaprek le chetongthu do na, neli ahin pen kardom nangchepilo.